Oktoberip aallartilaaraa Kangaamiuni nunaqarfimmi aqutsisut Qeqqatalu Kommuniani inuussutissarsiornermik siunnersortit peqatigalugit inuussutissarsiorneq siuarsarniarlu isumasioqatigiinneq ingerlanneqarpoq. Makkuninnga siunertaqarluni paaserusunneqarpoq suut inuussutissarsiornermi pingaarnertut suliassatut aalajangiunneqassanersut. Isumasioqatigiittuninngaanniit aamma aalajangiunniarneqarpoq suliassat qanoq suliarineqassanersut. Paaserusunneqarportaaq suliassatut aalajangiunneqartut qaqugu aallartinneqassanersut. Kiisalu kikkut sulianik ingerlatsissanersut aamma paaserusunneqarluni. Kangaamiut 1990-imi 560-inik inoqarsimavoq, ullumikkullu 330-nik inoqarluni, tassa ukiut 25 iluanni 230-nik Kangaamiut inukillisimavoq. Tamanna nunaqarfimmut annertuumik malugineqarsinnaasoq Kangaamiormiut isumasioqatigiinnermi isumaqatigiissutigalugu oqaatigaat. Inukilliartornerlu unitsinneqassappat inuussutissarsiorneq Kangaamiuni annertunerusariaqartoq isumaqatigiissutaavoq. Tamannalu anguniarlugu isumasioqatigiinneq peqataasunit soqutigineqarluarluni ingerlanneqarpoq. Inuit qulingiluat ullumikkut assorujussuaq suliffeqarnissaa pingaaruteqarpoq inissisimasoq nunaqarfitsinni. Inukilliartuinnartoqassanngippat inuussutissarsiorneqarnermut piffissariaqartoq. Nunatsinni inoqarfippassuit allat assigalugit Kangaamiut aalisartoqarfiuvoq. Saarulliit, qeeqqat, qalerallit, suluppaakkat aalisakkallu allat Royal Greenlandip tunitsivianut tunineqartarput. Tassa Kangaamiut eqqaani aalisakkat aalisarneqarsimasut. Aalisarnerup aasakkut ingerlallualerfiata nalaani Royal Greenlandip tunitsiviata matusaqattaartarnera aalisartut inuussutissarsiornerannut ajoqusiiginnarani nunaqqatigiinnut annertuumik sunniisartoq oqaatigineqarpoq. Ukioq qassimitaava ukiumut qasseriarlutami allagartaq takusarparput. Oqaasertaqarpoq tunisinneq matussaaq aamma tikikkassaq takusimassavarsi ullumikkut tunisinneq matorpasoq. Tunisagunnarummut tusarneratta kingunerisaanik naatsorsuupput najornutaarlugu juunip aallaqqaataaniit oktoberip aappaata tungaanut ullut 50 missaanni tunisinerit uninnganerat aalisartumut nalitoorujussuuvoq. Tassa ullormut 7 tonsimiit 10 tonsimut tunineqartartut naatsorsuutigigaanni sulilu taassuma qaavatigut ullormut karsit tunisinnaasut aamma killeqarlutik. Soorunami killilersuinermut akisussaaqataavugut pissutigalugu aalisartut assigiimmik tunisineqarnissaat pisariaqarmat. Tassami maani Royal Greenlandip pisortaa peqatigalugu ullormut karsit 60 tunineqarsinnaanerat isumaqatigiissutigisimagatsigu. Allatulli ajornarsimavoq tunitsiviup taamaannera pissutigalugu tassa imaappoq ilaasortagut pilliuteqartarsimapput naak annertunerusumik aalisakkanik qalluisinnaagaluarlutik. Tassa tamatigorluunniit taanna ukiuni arlalinngortuni atugaarput. Tassa ullut 14-ikkaarnerat eqqarsaatigaanni ullut qulit ulikkaartarparput aalisakkerup oqerititsivia. Tassa taamatuinnaq atugaqarpugut. Suut aalisarneruisi maani? Maani saarulliit takkusimaarnerat eqqarsaatigalugit annertunerusumik saarulliit aalisarpagut taavalu ukiukkut qalerallit aamma Kangerlussuatsiaamut ningittarsornikkut aallulluartarlutigit. Tassa angallataateqarneq eqqarsaatigalugu aalisariutit anginerit tammakarnikuupput amerlanerit. Tassa affaa inungaatsiarlugit massakkut pigineqarput aalisariutit. Kisianni paarlattuani umiatsiaararsorneq annertuumik ingerlanneqalernikuuvoq. Ilaasortaqaratta 40 akiliisartut kisianni taassuma qaavatigut inuttaasartut taavalu kilisaammiut aamma freeqqanerminni aalisartartut eqqarsaatigalugit nunaqarfitta inuttassusia 360 sinneqalaarnerarpaat, taakkunanngaanniit 70 sinnerlugit aalisarnermi ulluinnarni inuutissarsiuteqarput. Tassa ingerlariaqqinnissamik tassa annerpaamik tunisassiorfiup maani annerusumik inerisarneqarnissaa taanna kissaatiginarnerpaavoq malitsigissaammatigit sanaartornerulersinnaanerit tamarmik annerpaarpaamik taakkua kanummaaneqarsinnaagamik aatsaat tunisassiorfitsigut annertunerusumik aaqqissuarsinnaapput. Tassa malunnartorujussuuvoq taanna, aalisartut unikaallakkaangata aamma isertitatigut malugeriataartarparput. Taava kisianni aalisarneq ingerlaleqqikkaangat soorunami akissaqartittutit pisiniartaramik inuit. Malunnarpoq taanna. Taamatut isumasioqatigiinnerani ersarissumik paasineqarsinnaavoq ajornartorsiut sumiinnersoq. Tassa ilisimaneqartuuvoq 2015-imi sineriak tamakkerlugu aalisagartassiineq. Annertuatsiartumik qaffaanermik malitseqarsimasoq sineriammi malunniuppoq aalisartunut, kisiannili aporfiit annerpaartaravaat tunitsiviit piareersimannginnerat, tassa uneqattaartumik aalisartut maani ingerlaartinneqarput aammalu aqunneqarlutik, umiatsiamut karsit arfineq-marluk taavalu angallatinut karsit amerlanerulaartut nulaatsinneqartarlutik. Taamatut ingerlaartinneqarnertik naammaginngimmassuk tupigineqarsinnaanngilaq. Tunisassiorfiit inerisaqqinneqarnissaat taanna aqqutissaavoq annerusumik. Aamma takusinnaasagut malillugit aalisakkat assigiinngitsut tunisassiorfinnut qulaaluat 13-imi tulaassorneqarsimapput taakkualu 1128 tonsit ataatsimuukkut, tassa imaappoq 1000 tons qulaallugit maani aalisartut pisaqarsimapput. Kisiannili oqariartuutigineqartut malillugit piniutit amerlanerpaartaat atorneqanngillat. Tassa tunitsiviup killilersuinera aallaavigalugu taamaammat, Royal Greenlandimi tunisassiorfeqarneq maani qitiutillugu inerisaarnermillu aallaaveqassanngippat selskabinik allanik pilersitsinnaanermut maanimiut peqatisserinnissinnaanera aammalu qammaasinnaanera taanna isumaqarpunga aqqutissatsialaassasoq aamma taamaattunik aalisartunut akit aammalu periarfissat pitsaanerusut tassani anguneqarsinnaassammata. Kisianni pakatsinartoqarpoq, Naalakkersuisumi oqaatigineqarpoq Royalip nammineq pilersaarutaani siulersuisuisa nalunaarutaani Kangaamiuni tunitsivipput annertunerusumik pilersaaruteqarfigineqanngitsoq. Oqariartuuteqarpugut ajornartorsiutigut ukiuni arlaqaqisuni atukkatsinnik neriukkaluarluta aaqqiivigineqassalluta. Oqarpugut aalisartut aalisarsinnaasaraluisa affarinngisaaluunniit massakkut qallorneqarpoq maani Kangaamiuni. Tassaarulli eqqarsaatiginerugaanni. Siullertut ulluinnarni massakkut atukkagut eqqarsaatigalugit usinik tassa qerititsiviata imaartarnissaanut tunngasut ulikkaaqattaartuaannaavikkami aammalu ilagitillugu tapullugu tunitsivitta qerititsiviata annertusarneqarnissaa taavalu qerinasuartitsiviata annertusarneqarnissaa piumasaqaatigiuaannarnikuuvugut annertunerusumik aalisakkanik qalluilissagutta. Tassa ullumikkut malittassat malillugit ukiuni tullermi pilersaaruteqartoqanngippat taava aalisartut tunisassiorfimmillu ingerlataqartut nalilersorsinnaasaat aamma ilagivaat umiarsuarmit tapertaliisinnaanermut tunngasut aamma taanna neriuutigivara qinnutigineqassasoq. Taakkua Aktieselskab Royal Greenlandimi siulersuisut nalilertussaassavaat oqarnittut piniutit amerlasuut atorneqanngillat aalisartut ullormut annikitsuinnarmik tulaatinneqartarnerat ingerlaartinneqarpoq. Kisianni nukiit tamarmik atorneqarpata pilersuisinnaaneq annertuujummat taamaammat malittassarineqartut malillugit Royal Greenland tunitsivitsigut killilersuineq taama annertugisumik ingerlatillugu periarfissaqarpoq aamma umiarsuarmik tapersiinissamut, tunitsivigineqartussamik qinnuteqarsinnaanermut. Kangaamiut nunaqarfittut killiffiata imaannaanngitsumik inissisimanera nunaqarfinni aqutsisut, siornali Naalakkersuisunut apuuttagaa unaavoq nunaqarfik 230-nik ukiut kingulliit qulit ingerlaneranni inukilliartorpoq. Taassumali ersiutigivaa Kangaamiut inuussutissarsiornikkut ajoraluartumik unittoorsimasoq taamaasillunilu innuttaasut Kangaamiuniit nooraarneranni kinguneqartoq. Sorpassuupput inuiaqatigiit ingerlanneranni pitsaanerusumik aaqqissuussinnaasugut aamma aningaasarsiornerup ilorraap tungaanut sangutissagutsigu suliffiit ataavartut pilersinneqartariaqarput. Uanilu isumasioqatigiinnermi inuussutissarsiut siuariartortiffiusinnaasut aalisarneq, takornariaqarneq aammalu nunami suliffiit taavalu suliffissaaleqisunut piginnaanngorsaanermut tunngasut, nunaqarfinni aqutsisut kommunilu peqatigalugit susassaqartut assigiinngitsut ulluni kingullerni marlunni oqaloqatigiinnerini immersorneqarpugut iliuuserineqarsinnaasut pillugit, taamaattumik Naalakkersuisuniit tulleriiaarinissami suliniutit talittarfimmi nutaamik pilersitsinissamut tunngasut aammalu tunitsiviup allilerneqarnissaanut tunngasut qerititsiveqarneq nunaqarfinnut angallannikkut umiarsuit tikittarnerisa piffissalersorneqarnera tamakkorpassuit inuussutissarsiutinut kalluisut apuussorneqartut imaasiallaannaq aaqqinneqarsinnaanngitsut kisiannili susassaqartut assigiinngitsut suliaannik ataqatigiissaarinermik pisariaqartitsiffiusut taakku paasivagut aamma pingaarnertut suut nunaqarfimmi kissaatigineqarnersut taakku paasivagut. Isumasioqatigiinnermi aalisarneq kisiat eqqartorneqanngilaq. Eqimattakkuutaarnermi aalisarneq takornariaqarneq nunani suliffiit kiisalu nutaanik inuussutissarsiutaasinnaasut eqimattanit eqqartorneqarput. Maaliinnaanngitsoq avammut saalluta suleqateqalaarneqarpoq aana taanna periarfissaq aqqutigigaluarpoq. Allassaqarpugut Islandimiunik, taamaattariaqarpoq. Savalimmiunik suleqateqarniarutta tassani periarfissaq Noora aqqutigalugu. Suu. Suu. Taava misilissavarput taava. Misilinniarput. Anuq, Itigarneq annerunanngilaq. At vi prøver at finde en venskabsby fra Island. For at udnytte de muligheder fra Nord. Hvor du skal have forbindelse til Island og Færøerne. Assersuutigalugu meeraaneq nuannersoq Qeqqata Kommuniani ingerlanneqartoq. Taanna aneersaqqikkumallugu KANUKOKA suleqatigalugu pikkorissaasussat maanga tikissiniarpugut. KANUKOKA-minngaanniit oqarfigineqarpugut kommunalbestyrelsimi akuerineqarpisi. Akuersiteqqaassavarsi taanna aatsaat taamaliortoqarpoq akuliussinnaavara. Taanna illoqarfimmi inuusutaarniarnermi sivitsuugami takorloornikuugaluaratsigu Noora suleqatigalugu arlaannik. Tassa soorlu oqarnittut Kangaamiut inissisimanerat akunnaatsorujussuuvoq. Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu soorlu neqit allanngorpiartinngivillugu tikinnerivik Kangaamiut neqilerisoqarsinnaagaluarpoq. Pavani qinnguani Liljeholmen ingerlataa tassaniatsigut. Allaat ukiukkut neqquteqartarput nammineq poortukkamik. Soorlu Nikolaivalu isumaginnikuuai ukiukkut Iaassartuni qerisuni Nikolaikkunni pisiniartartut. Soorlu atorluassaajuit tamakku Kangaamiut tamassi periarfissaqarluarput. Liljeholmen soorlu tamakku immaqa arlassinnaavoq. Aalisakkat tunngasut ajaanaminnaa. Neqit aalisakkallu ilikkarsiinnartussaat. Helikopteri. Kiisalu taanna qinnutigineqarnikuugami. Taava naalakkersuisoqarfinninngaanniit aningaasaliissutigineqartuni nunaqarfinni aqutsisut aalajangiussutiginikuuaat mittarfeeraq kananiittoq. Kiisalu atorneqartartut iluarsaanneqarnissaa. Kisianni taava misissorneqarnerani akisuallaarnera peqqutaalluni piiariarlugu ujaqqanik ikkussorlu ilioraaffigalugu. Kisianni ujaqqat angissusaat eqqortumik atorneqartussaagami ila helikopteri aalisartinerani igioraasinnaagami taamaasilluni taanna ujartorneqarsimavoq innerpaallunilu sunarta. Neriuutigaarpara soorunami maanga iluaqutaarumaartoq aamma. Uu, aalisarneq pillugu siunnersuisoqat suleqatigiinninngaanniit. Naalisaanngorlugu saqqummiissagutta suleqatigiinnik pilersitsinissaq piumasaqarput imaluunniit matuma kingorna pilersitsisoqarnissaa imatut aaqqisukkamik. Maani Royaliminngaanniit, taavalu Aalaatta Peqatigiinninngaanniit, nunaqarfimmi aqutsisuninngaanniit toqqaasoqassaaq suleqatigiittussanik, taakkulu Isumagissavaat ullumikkut soorlu aalisarnikkut amusat killilersuisoqanngitsuuppat amusat imaluunniit aamma suleqatigiinnissamut tunngavissanik sulissapput. Taakkua suleqatigiittussat suliarissavaat assersuutigalugu ullumikkut aalisartut assersuutigaanni aasaq manna bunkernissaa eqqarsaatigalugu immaqa bunkerneq sisamaannaq ikkusimavoq. Kisianni bunkerneq pigineqarpoq aalisartunut 20 sinnerlugilluunniit. Taava taakku piniutillu allat aalisakkat assigiinngitsunik aalisartunik qanoq qaqinneqarsinnaasut annertutigigaluarneri missiliorlugit suleqatigiinnik saqqummiutissavaat taamatullu aamma Royalimut tunngatillugu Royalip pisinnaasaa qanoq annertutigigaluarpat taakku missiliorlugit kisitsisinngorlugit saqqummiunneqassapput. Tassa imaappoq aalisartut qaqissinnaasaa oqarpugut assersuutitut immaqa allaat 2000 takusinnaagaluarpoq. Kisiannili takutinneqartunik 200-tersinnaapput qaqinneqarsimasut. Imatut paasineqassaaq killilersuisoqarnerani 800 tonsi akuneqarpoq. Taavalu matusaqattaartuunngitsuuppat assigiinngitsunik peqquteqarluni 1000 tonsiusinnaanerarparput. Kisianni killilersuisoqanngitsuuppat piniutit atorneqanngitsut aammalu angallatit atorneqanngitsut atorluarneqaraluarunik 2000 tonsi allaat angullugu qaqinneqarsinnaagaluarput aalisakkat. Tassa aalisartut pisinnaasaat. Uagut takornariaqarneq Kangerlussuatsiaat siullertut inerisarnissaa eqqartorparput. Taava suliniutissagut Kangerlussuatsiaami annertoorsuarnik aallartikkusussimanngilagut, taava piffiit sisamat oqaluttuassartai siullertut Aatarmik taakku suliarissavai. Tassa sumiiffiit assigiinngitsut taakkua Illut Nuuat, Aapakuup Nunaa, Kangiusaq, Tasiusaq, Taateraallu Sermiat, Sermitsiarlu. Taakku oqaluttuassartaat pissarsiariniartussaassavai. Taavalu atuagaaranngorlugit kalaallisut qallunaatut tuluttullu. Taakkua Aatarmik suliarissavai. Oqaasissaqarpit Aatarmik? Ilaatigut filminik. Ilasitilaassuartissuugut aamma siunissami kinguaariit atortuagassaat imaluunniit sumi gratisarput taanna eqqutaaralugu oqaluttuarsinnaaniassammat. Suu. Taakkua aalajangersimasut atuagaarannguit atortagassat siunniuppagut taakku siullertut pigineqalissasut. Taava umiarsuit assersuutigalugu Sarfaq Ittukkut allallu aaqqissuussiniarpasilerput, Kangaamiormiumik, Kangaamiut eqqaani ilisimasalimmik tuluttut oqalussinnaasumik taqqamani Kangerlussuatsiaami umiarsuarmi oqaluttuaq tunngavigalugu oqaluttaasartussamik. Taanna aamma suliniut aallartissaaq. Taava sinnera Ittuk Kangaamiut, Kangaamiullu avataani pisussat. Taanna maanga nunaqarfitsinnut attuumavoq nunaqarfitta iluanut eqqaanullu. Kangaamiuni takornarianik misigisaqartitsinissamik suliniut aallartisarneqaruusaarpoq. Tassani siunertaagami takornarissat nunatta avataaninngaanniit misigisassarsiortinneqartarnissaat uagut inuunitsinni, asimi aallaarsimaarnermi takornarissat namminneq assamminnik attorlugit suliaqaqatigaluta kulturimi pigisatoqarput taanna tammatsaaliniarnissaat taassuminnga suliniuteqarusukkatta uagut illuaraqarput eqqarsaatigalugu. Taanna uagut nammineq anguniagarivarput, Tassani suliarineqartartussat piniarnerit, puisinniarnerit, niisanniarnerit, arfernik isiginnaarnerit, aallaarsimaarnerit, soorlu eqalunniarnerit, aalisakkanik panertiterinerit, Kangerlussuarmi tuttunniarluni, umimmanniarluni panertuliniarnerit, takornarissanik misigisaqartitsisarnissaq siunertaralugu aallaarsimaaqatigisarnissaat anguniassavarput. Ingerlalereeqqavugut taanna. Taava Kangaamiut Turismi eqqarsaatigalugu peqatigiiffiup suliai nunaqarfitta iluani takusassat amerlisarneqarnissaa pillugit Maasikkut Aatarmilu tikisinniarnissaa taakku naatsorsuutigaagut, pissutigalugu amerlisaassagatta taamatut sullissisinnaasut nunaqarfitta iluani nittarsaasinnaasat pillugit. Pikkorissartillugit. Aa, pikkorissartillugit. Taava. Nunami suliffiit Kangaamiuni annertoorsuunngikkaluarput, kisianni naammassisinnaasaat ima annertutigivoq illu tamaat sanasinnaallugu allamik avataani ikiorseratik. Taamaattumik kissaatigaarput nunaqarfimmi suliffeqarfiutigut tapersersussagutsigit suliffeqarfiit pisortat pigisaat aamma maani sanaartortitsiniaraangamik suliffiutilinnut suliariuminnaattussarsiuussineq atortarpullu. Imaappoq avataani namminneerluni toqqartuisarnerat taanna qaangerniarlugu. Pisortammi ullumikkut politikkerivaat anguniarpaat sunaluunniit pisortat sanatittassaat suliariuminnaatsorsiuunnikkut ingerlanneqartarput. Kisianni ullumikkut nunaqarfitsinni taanna atorneqanngilaq ajoraluartumik. Siunissami atortalertariaqarpaat. Royal Greenlandiuuni, KNI-uuni, Nukissiorfiuuni, taava nunaqarfimmi suliffiutilik sapinngisamik ilanngullugu aamma sulisinniartariaqarpaat. Pilersuisup allaffikkua kananiittoq illup pisoqqat ilaat napaannartoq inuussutissarsiutinut atorneqarsinnaasunngorlugu neqeroorutigineqarnissaa suleqatigiit innersuussutigaat immaqa festysaaliittut aamma atorneqarsinnaanngorlugu aaqqissorneqarsinnaavoq imaluunniit takornarialerivittut suliffeqarfittut aamma atorneqarsinnaalluni. Tunitsiveqarneq qiviarutsigu, tunitsiveqarniarnermi una uanga maqaasivara ersarinnerusumik aalisarnermi ingerlatsiviit ersarissumik oqariartuuteqannginnerat Kangaamiut tunitsiviata inerisarneqassappat suut pisariaqartinneqarnersut, qanoq annertutigisut qaqugu piffissalersuinissamut aalajangiiffissanik toqqammaviit maqaasivakka. Taamaattumik uani Naalakkersuisuniit aningaasat nunami tunitsivinni inerisaaniarnermut atugassat piareersimagaluartut kisianni amigaatigaarput uagut ersarinnerusumik oqartoqarnissaa ima amerlatigisunik Kangaamiuni tunitsiviup piginnaanngorsarnissaanut amigaateqarpugut ukua iliuuserissavagut piffissaq ima sivisutigisut iluanni piviusunngortinneqassasoq pilersaarutit ersarinnerusut taakku amigaatigaagut. Tassuuna susassaqarfitsinnut tunngasut uagut nammineq tiguagut aamma taakku suliarissavagut kisiannili taassuma saniatigut naalakkersuisoqarfinni allanik susassarineqartut annertungaatsiartut aamma apuussorneqarput taakkualu pisussaaffigaarput naalakkersuisoqatitsinnut apuutissallugit ilaatigut talittarfeqarnermut tunngasut aammalu assartuissinermut tunngasut ukiuni tullernut pilersaarutigineqartut malillugit maani ernumapput ulluni akuttunerusumik tikinneqartarnissaminnut siumut takorluugaqarnertut aallaavigalugu ilimagisaqarnertillu pillugu ernumanerat taanna apuuttussaassavarput pingaarnertut taakkua marluk tassa nunaqarfimmi tunisassiorfiup ulikkaartoortarnerat malitsigisaanut suli piffissami sivisunerusumi uninngasartinnissaanut malitseqartussaanerat pillugit taakku apuuttussaavagut naalakkersuisoqatitsinnut.